Lucy ngwino. Ndashaka ngo hagira umuntu utanga amafaranga ya weekend hagati yanjye nawe. Gute? Tuyakore. Numvise nta yindi sosi nakuramo amafaranga kakanya uretse kuyamukuraho. Gute? Tujye kubetinga zana bitanu uyafite. Sikaya se. Oya, hapana nje. Sana yangi yawe. Okay. Za kumburira ariko. Aya bari hisi. And afite. Ngo ubutsinda yende bibuya cyane. Ndabizi. Okay, ndashaka ngo ukureho iyi note. Iryo cupa ritagoye. Sibiza. Utariteruye. Nariteruye kandi. Yego. Akuriteruye. Ese ryabongo. Ndetse ntabwo muri ko ni cyo rimwe. Okay, sawa. Ngeze wadaje. Ariko kubikoraho biremewe. Oya, ntabyo kubikoraho. Ntabyo kubikoraho. Fa gukuraho inote gusa. Cupa ritavuyeho. Iyo ni shura kangahe ya kabiri bwa nyuma. Last one. Okay, sawa. Ubwo nanjye nirinda nirasa. My friend. Antoinette, ngwino hano. Muremo. Let's. Amafaranga ndayajyanye. Let's. Hey! Shamundi uzima kina gurusimbi. Amafaranga ndayajyanye murezi mujyanye bitanu bye. Weekend. Are you okay? Anyoye amazi. Yes. Siko amafaranga yo kugura amata y'umwana. Umuzane mwonse.